Havacılık duayeni olan öğretmenim Selahattin Onan uçağımızda bizlerle. İnsanın öğretmenin kendi babası olması ayrı bir güzellikmiş. 20 yıl kaptan, 10 yıl pilot eğitmeni olarak benim gibi binlerce gence rehber oldu. Onları yetiştirdi. Buradan ona tüm öğrencileri adına sonsuz şükranlarımı sunuyor ve ellerinden öpüyorum. İyi ki varsın, iyi ki öğretmenimsin, iyi ki babamsın. Hocam, Türk Hava Yolları'nın tüm kaptanları adına Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Tüm emekleriniz için çok teşekkürler hocam. Sizi çok seviyoruz. Sağ olun, teşekkür ederim. Buyurun hocam.